Alright, ayan, naimbag nga oras tayo amin na sa ngapada. Manipod dito'y Nemars Studio at to'y manin na sumangbay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apa kay basaan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biag ti may sa apagayam tayo nga problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya to'y manin ni kasin nyo nga yung Ruiz nga umay manin mang biag ti may sa nga pakasaritaan nga ti udi na ket adda parikot na nga intay to balakadan. Ti problem of the day ni Digong iti probinsya iti Ilocos Norte nga napauluan nadagsen abarukong. Draman samot ita. Okay, iti deti nga gundawan ti nga rutin irugi nga ibasa deti problem of the day nga napadayawan nga may kanbiag ita nga malem ti pakasaritaan ni Digong iti Ilocos Norte nga napauluan nadagsen abarukong. Deta na. Okay, sagudahin nga rod ti surat ni Pagayam a Digong. Dear Kasin, sagbay man ngayon nakisalaysay ti pakasaritaak nga kahit kung itaklin iti programam. Kablawang kay man iti naragsak nga aldawyo di Nemars Studio kasama tayo nakablawak. Dagiti padak nga kanayon nga agdingdingeg kay nagbibuya iti programam. Naawis tiriknak nga mangibinglay iti pakasaritaak kasin yung ngamin iti agdama. Addaan kami iti parikot iti asawak nga ni Sandra. Gaputa kellaat nga nagbaliw ti pangeddeng mi, maipapan iti panagabroad ti asawak. Gaputa kayat kulaunay nga rumangay ti panagbiag ti pamilya kasinyong. Ken gaputa kayat ko nga masigurado tinaranya nga masakbayan, dagiti dua nga anak mi kini Sandra. Inalukoy ko tirik na ti asawak nga makigasang-gasat iti balasyo taaw. No pay amok, nga nakapsot ti pakinakam ti asawak maipapan iti kasta nga banag. Gaputa amok nga napagsaritaan mi idin ket kunana nga saan na kanu kabailan ti mayadayo kada kami nga aggaamana. Saan na kanu kabailan ti mabayag nga panahon nga di na kami makita. No maipapan iti trabaho kasinyong naruam ti asawak iti trabaho uray no nadadagsen kabailan na. Tasipod idi nagden na kami nakas-agasawa. Ken sipod idi naadaan kami iti anak. Ke dimakkel ti bagi ti asawa. Nabaybayan na ti bagina ke amok nga kabailan na di tinadadagsen nga trabaho ta. Nabigpigsa pa yun iso nang iti siyak. Gaputa dakdakkel pa yun ti bagina ng iti siyak. Nasalun at matkidi ti asawa kasin yung angim talaga di lang pakinakam na ti nakapsot king kuana. Angim idi agangay naalukoy kumatla ti asawak na talaga nga marigatan kamin iti magastos mi iti naldaw-aldaw nang runa ket agpa high school kamin ket di lamamin agkolehiyo danton. No kasano nga naadaan kami iti parikot kasinyong ken no apay nga nakunak itay akellaat nga nagbaliw ti pangeddeng mi maipapan iti panagabroad ti asawak. Kastoy man nga inak inuten nga isalaysay. Ay na, nasaysaya at matlaing bakit no? Ingka agabroad ta. Sigurado nga, may payan tayo tinaranyag masakbayan dagiti duwang anak ta. Ang imdigong, jakmat sigurado no kahit nakabailak ti may adayo kada kayo. Dadakkel dagiti anak tan, Sandra, bakit? No idi, kasta ti ibagbagam, awatin ka. Idi babasit pa dagiti anak ta. Idi saan da nga, idi mauawir da pa ilaang. Ang imita, saanan nga kasapulan nga awawirin ida. Tananakom dan.
Amuda pa yan ti tumulong iti trabaho iti unig ti balay. Iso nga awan ti pagdanagam numan may adayo ka. Ta addada nga kabadangak diti balay. Saan tamutten nga nasken nga aywanan pa eh. Oh, apay ngagsinnaay ka. Kasla nagdagsen nga rod ti barukong ko lakay nga panunutek pa ilaeng nga mayadayo kada kayo iti mapayag nga panahon. Alis to laday ta 2 taon met laeng ka mabaling ka nagbakasyon bakit? Alis to lang ay baga dayta. Ngem amom digong. Deta lamay sa aldaw nga jak makita dagiti anak ta. Kinurisi ka. Kat nadagsen ti barukong kun. Kanayon mo la ibaga deta nadagsen ti barukong mo. Nadagsen na. Tadakkel nga rod ti barukong mo. Ay nasa anak nga makin-in nangaw ken ka. Ah, sa anak ba't nga makin-in nangaw bakit? Panunutek laeng ti pagsayaatan ti pamilyata. Tano ko masyak, ket alis to lang maka-abroad, agad uray siya ako na. Ang sa anak ba't nga nakaturpos iti high school. So narigat lakit di ti ag-apply iti trabaho abroad. Ang imsi ka, nakaturpos ka iti high school. Ken nagbasa ka pa iti kolehiyo idi. Ang di mo lang nailipas. Ket kayat mo ka di. Matulad tumad dagiti anak ta kadata nga saan ta nga naituloy ken naiturpos ti panagadal ta. Ket saan alakay? May lagayan bakit? Panagkunak ket saan tanto kabailan nga pagbasahin ida. Numang namnamat alayang iti trabaho iti talon kas tamoten iti panagtaraken ko iti na dumaduma nga dingwarn. Patibkerem ko matipakin akin mo bakit? Api kabailan mo dagiti daduma. Uwin angem saan nga amin nga agabrod lakay ket adagasat na. Dapat lata digiti saan nga mapagasatan. Kasano may saakto ka digiti saan nga mapagasatan. Nga imbes nga ay na saan ka ngamin ngagpanunot iti negative bakit? Ti panunutem no makadanong kanto di abroad ket makaitulod may ipatulod kantot kwarta nga gastusen mi ditaw nang rona iti panagbasa dagiti anak ta. Kas tamoten mapapintas tanto pa iti balay ta. Makaipawit ka iti package tapno maramanan mi met adagiti imported nga makmakan kada anyaman nga gamgamit. Ket kasano nga rod no imbes nga package ti maipadala ket siak ti naka-package nga maipadala. Anya, adala ta kasta nga pasamak lakay. Ay na bakit tamanen. Taman ti kuna ako nagpanunot ka manen iti negative. Ket saan mo latamat nga may katiti panunot ko dayta. Nagkapsot laon ay pakinakin mo na ya bakit. Ay, kaslamon la. Saan mo nga panpanunutin ti masakbayan ti pamilyata. Nang runa di kita andak ta. Ay nalakay. Nula ko maadda mabalin nga. Panggidan dito nga. Dakil ti sweldo na kit inaramid kon angim awan mo't. Daytang karot ti point ko bakit. Ije abroad. Nagadun dagiti bimaknang. Nagadun dagiti nakapatakder iti bukod da abalay. Nagadun dagiti nakapaturpos iti kolehyo. Gapo iti panagabroad da. Nakaaapal nga rod ida. Bakit? Alan bakit? Panunutem nga para iti pamilyata. Iti panagabroad mo. Nga uray no natagsin ti barukong ko. Ay, amok ka kabailam deta bakit? Uray ta adamat social media. Adamat cellphone. Nga kanayon tayo nga pagsaritaan. At kikita tayo latamat. Uray inal daw. Alawin ko naman bakit? Ala, makaamuditan. No, awan nga talaga. Ti mabalin nga pamuspusan tapno no. Maisakad ta ti panagbiag dagiti anak ta. Nang rona ti panagadalda. Sige, itortured kun ti agabrod. Lakay. Agyamanak bakit? Agyamanak. Ta nakaamiris ka malaan. Anya ti kunang barok. Kunaktang, nalukoy ko matlaeng ni Sandra nga makigasang-gasa di balasyo taaw. May badi ka din o sikat ti mapanagabrod baraw. Kas lang nakapsot man ti pakinakam ti asawam, maipapan iti dayta nga banag. Nakapsot nga talaga ti pakinakam na tatang. Ang imin paamiris ko kinkwana nga. Nula mabaling ko man nga sakti kagabrod ka.
saklat ako man. Ang alalisto laeng ma-approbaran no ni Sandra ti aga-apply tatang. Ka high school graduate isuna. Ken nakaagdang pa iti kolehiyo. Ket no aga-apply di Hong Kong, dapat ti kabagyan na nga tumulong ken kuana. Ang man niya ti kunana. Ket kunana makaamo ka nulatan. Ket kuna ken kuana nga patib ka rin nalat pakinagam na tatang. Ipagpagapu na latan. Kadagiti duwang anak me. Kadagiti garod anak yaw. Okay ka di kalakwada. Nga agabrod ti inada. Ay na, nanakam digiti apu ko yung tatang. Sa bagay. Kaya kasano garaw. Pangalaan nyo garaw. Ti magastos. Iti panagabro. Di Sandra. Kapilitan nga ilakog deta kakaiso na nga bakak tatang. Kaya nagkurang. Mangilako akbat ka digiti baboy ko. Ang mangibati kalatabot ng runa dati pangganakan. Uwantang. Saan kong ilako di pangganakan na baboy. Nagkurang lata agad di. Kumporme di tan. Uray no iyutanga kon. Basta lakid di makadanon abroad ti asawak tatang. Ala. Dituyak latan baraw, agyaman ata intulod dito palengke. Awan ta nyaman na nanang. Hindi, magpagatan ko nga matsenda, para di balay. Wine, anda titi listaan, ngintid mo. Paki-ananos latan nanang. Tricycle kan dolatan. Wine, anak ka. Ayong gayam, malakip ko man. Naibaga ni tatang mo kanyak itay. Ha? Nga. Agabrod nga talagan ni Sandra nga asawam. Una nang. Kinayat na matlaang nga ya. Una, dadakkel mo digiti anak main. Sa maysa, kunaking kuana, marigatan kami lagi di nga mang paadal kadakwada, nang runa ito nagkolehiyo dan. Siguro agad na amiris na nga, sana malakayat nga, may tulad kada kami digiti anak me. Mayat no lakit di kabailan na patid ka rin at pakinakam na kabailan dagiti daduma. Apekit din ngas di na kabailan. Una nanang, saan na mo't siguro problema ti trabaho di abroad? Nagdakkilan na bagi ti asawak. Hindi si kamat apay day tamot ti bagbagam nga kinadakkel ti bagi ti asawam. Kagpay sumot nanang, napigpigsan to pa ngagbagkat nga miti siya. Ay nakagagakay lang at naganak nga raw. Apay. Gaputan na lukbagan ti asawam, yung kapag abroad na saan nga kasta di kahit ko asawin nanang? Kahit ko asawin, saan to lakit ding marigatan ti asawak, no may papan iti trabaho, iti balay. Nay, kalaat man nga na nagpaala ka iti mainom kang pulutan, parang digong. Pare. Agselebrar talaeng. Kahit ko agad adakadwak agselebrar. Anya ka di, iti celebrar pare. Among pare rin Nalukoy ko ni Sandra nga asawa, nga gabrod. Ay talaga pare. Ay kita sayada. Po, big time kanto nga ro na pare. Ta sigurado laki di, ta binulan nga ipawit di bagat mau. Saan mo ta big time pare? Pampanunutek lang mati masakbayad na kita anak me. Ayong gayam. Iso nga si Kati, inawis ko, amok nga batidur ka. Gatangim laengan, dati bakak pare, parang rin Baka no, adag order king ka, timalitsyon, isunti ka at ilakom. Ano saan, no, ipauragam, kumpurme. Ano ilakom mo lang. Ay, kito na. Kit, saan nga narigat pagsasalitan din Nabayagmat kit din ang katangag ti kakaiso na bakam. Ay, pare, agyaman no kasta. Kasapulak kami ti kwarta ita para iti panakaipag na ti aplikasyon ni Sandra jay abroad. Ay, baka no agkurang, baka may lakok pa digiti baboy ko. Baka kahit mo pinagatangan digiti baboy ko, parang rin Uy, metla tamo ta pare. Kadumit kit diti agpapalitsyon nita. Iso nga, sige, presyuam to lang at tangarudan. Napagsalitaan tanton bigatan. Agyamalak parang rin Ay, sige. Agsyat ta pare.
Iselebraran ta, ti pan nakaalukoy ko iti asawak, nga mapanag-abroad. Ne, si kamad gayam, kasinsin Jose, iti masabat ko. Ay, wan kasinsin. Ay, wan gayam. Pudno ka din nga mapanin nag-abroad ni Sandra nga asawa? Ay, nakadanong gayam kang kasinsin, ti damag. Samot pa kiti mapan, ngam naalukoy kon nga mapan. Ket iruginan to pala ipag na dagiti papeles na. Alak laeng na tay bayad ti baka kada baboy ko. Ay, nasayat no kasta ah. Sana bale, kasinsin. Di kan tumalipatan, kay kan, kadagiti chocolate, delata, nakumpurme di na. Kag kan peti sabon nga imported. Ay na, agyaman na ano kasta kasinsin. Alakit imbag ata na alukay mo matlan ni bakit mo nga mapanag-abroad. Tani, ket nagado ti gumawgawawa nga mapan-abroad, angem narigat met. Akaawan met ti kwarta. Ken maysa, saan met nga amin nga mapan-abroad ket maaprobaran. Supay angem sigurado laki din bagat kaw. Nagkolehiyo, no pa isaan na nga nintorpos di kurso na. Ken nagagat pa ni bakit mo. Nagagat ken na kabailan na trabaho rin nadadagseng ko na kasinsin. Tadakkel nga rod nga tao. Dakkel na babae ni bagat ka. Si kamot kasinsin. Gagangay laing na siyempre naganak nga rod iso nga limok mag. Ket apay. Di ka kadi mailiw ti asawam no may adayuken kay ti mabayag nga panahon kasinsin. Ha? Ay na, saan ko apang panunutin detan kasinsin Jose. Di ka nagpaiswan na. Kasla. Jak pa di mapanunot deta nga banagan. Anya? Anya ti kahit mo sawin nga sinsin. No pampanunot nga mailiwak to itasawak nga mabayag nga panahon nga awan ti kaidak. Ketwen, di kanto mailiw nga mabayag nga awan ti kaidam? Ay na. May ruwamak tulat ta kasinsin. Kun may isa nabayag mateng nga. Saan kami nga naglin na ilong agasawa sipod idi addan duwang anak may. Gapo ka di tanalok megan ni ipag. May isa pa di dyan nga rason. Baring no maibturan nyo, nga agin na dayo kay nga agasawa iti mabayag nga panawan. Tanakad, ado di tadi iti agabrod, ang into no agawid dyan agabrod kat. Nadadailan, narakrakan ti pamilya na. Anya, saan to nga mapasamak kada kami deta, kasinsain. Ngamin, tilaeng mat gandat me, nga mapanagabro ti asawak. Ket may kan me, itinaranya nga masagbayan, dagiti anak me. Saan ket di nga sabali nga bambanag dita. Lamangan kang bakit? Di kan samot mangmangan. Tsak nga ron mabisin lakay. Anya? Sabi ko mga di ka mabisin gun. Naglain kan tupe nga mangan. Tsak nga ron amo. Tasipod idi. Sipod idi. Sipod idi pan panunote ko ti panagabrod ko. Ken sipod idi. Rinugyak nga impag na ti aplikasyon ko. Ket sa anak une nga. Sa anak une nga makapangpangan kada makaturturog. Anya? Pilitim ti mangan ata madimot no di ka mangan. Baka ket no agkasakit ka. Ket adda nga di ka maka-abroad bakit? Mga anak ba't kidingin basi-basit lang. Sumulagayam nga sla. Adda nagkutungam. Alakit kitayam bakit? Amo na ngamin pampanunutin. Deta ti kong kunakon. Nadagsan rod ti baro kong kulakay. At di mo latamot may katkanyak nga panunutik deta nga banag. Ay na, nadagsan laang ti baro kong mo. Gaputa, dakkel nga rod ti baro kong mo bakit? Ay na, deta ka man. Kanay mo lang iyangaw kanyak deta. Palpalag anik lang nga rod tirik nam. Tapno saan nga nadagsan ti baro kong mo. Di mo uning amin panunutin kung nakmat king ka. Ay na. Natanggan tumag amin ti ulong bakit? Mangang kalatan, kabailak dito Ipagpagapuklatan, kadagiti duwa nga anak ta. Ay, kitnaskin lang nga bakit? Deta mo ti rason no api nga inalukoy ka, nga makigasang-gasat di abroad. Para kadagiti anak ta, bakit?
Kurt, kumusta nga iti panangipag na ni Sandra dati panagabrood na. Nasayat mo tatang. Kaasi na po Diyos, may interview ton. Ay, nasayat ano kasta, dalang madlaw ko iti asawam, kasla. Kimutog, no Jack Marrero, kimutog, saan ka de? Ha? Ay, saan na tatang? Kung naktupay, kumut-kutong ka ti asawam, apay, agpakpakutong ka de, ta requirement day ta, iti panagabrod na. Isamot ka di tatang. Kaya pegarod nga kumutog ti asawam. Di na kano may pangpanganan Data panagabrod na. Da isulat pang panunutin na tatang. Mayat man ko na. Tapos ano nga nalukbeg ti asawa. Ay, wudangem no agkakapsot ba nga agubrantaw. Wano sa angkit agkasakit. Baka ad-addan to nga di makatrabaho nga nasaya di abroad. Kaya ti asawag deta tatang. Neruam ti asawag iti trabaho. Alagad na saya to kasta baraw. Bareng no lumong awmot ti panagbiagyaw. Tapang panunutek ba ti masakbayan dagiti apukaw. Ay, saludsudik man baraw. Nang, Ape nga kilaat mo't nga kimutong ni Sandra. Adda ka di sakit na. anya, ay awan na nang. Apay, gabutakin mo tong nagsakit. Kagasla ha, kasjay ata nagalisto nga kimutong. Kitnay, dandanin ti panagabrod na sangkad eh. Ay una nang, into no may abulan, ag-flight ton nga mapanje Hong Kong. Nasaya at ang bakamot no da sakit na takas siya nga kilaat nga kimutong. Asaan, nanang? Nasaranta mo ti asawak. Angem kimutong at asamot nga mangmangan unay kada manok ano nga makaturog. Kita kabaylan na laki di may met peki din anang. Tapusan unay nga nadagsin ti bagina. Ay nadeta ka ba na, hindi gong. Kasla mula uyawon ti asawam iti kinalukmag na. Saan mo't nanang? Ang nalaglag ang laeng mo ti bagina no kasjay. Tapno no naaliptak mo lang agaraw. Tapno no saan nga, dilawan nagiti amo na jabraw. Ay na. Alakot na saya at ano na salon at ti asawam. Ala sige nga raw. Ala, ag-tricycle tulatan baraw. No kasta, matuloy nga gabrod ni Sandra. Paring digong. Ang tiket mo sa paring Rene. Kaya na. No, nagastusan men. Ape ko mga agbabawi kami. Ay, tiket ko asawin na. Di mo ibabawi. Anya, di ka maawatan paring Rene. Nakitak ni bakit mo. Nagdakkel ti kimutungan na pare. Nasaya at atakim mo tong tapno nalaglagan mo lati bagina nalaliptak na tartaragsit mo lang agtrabaho dyan bro. Saan? Saan nga kasta tikit ko asawin parang digong? Anya ko tikit mo asawin parang Rene. Di ka nga rod mailiw to iti asawam. Anya? Nagseksi mo ti asawam pare. Nagsubli ti sigud nga kinaseksi na. Ay, unyag pa isaw. Wan, kat apay kuma. Apay no kwa. Kat di ka magargari iti asawam no kasjay. Awan, kada kami dagita nga bambanag parang Rene. Amom, nabayagan nga, di kami naglinlin na iloy iti asawak. Kasla jakmot sa pulen, kasla di namot sa pulen umanay kanyamin nga dadwang anak men. Agtrabaho kamlatan, iso ti pamay sa amin dayta. Tanarigat pa adal iti duwa nga anak. Apay. Di ka magargari nga makakita iti asawam nga kasjay iti bagina. Ay na. Nasanayak siguro ang nalukmag ti asawa. Ang umitagan nakutungan pare. Unyag pa iso Ang mawam ti marik na kasabali pare. Basta tinatapang panunutek, ti masakbayan dagiti anak may. Aya? Alakit, nasaya at ano kasta ti kapanunutan parang digong. Wain,
Dagiti laeng anak me, ti pampanunutem me, pare, awang kada kami digitan nga pampanunutem. Ah, eksakto lang dati ininumikin ni pare Rene. Ay, napiala nga maalak ti turog ko. Tapno naimas ti turog ko. Trabaho man na nindro bigat. Napanangatan ni Sandra nga asawak. Nagbayag mo to ni JCR nga agdigos. Ay, munaklat ang maturugan. Sumbrek tulata dito silid men, ta maturog tumatan. Kit na, dandanin ti panagabrood na. Ay, dakamad gaya. Ah, ah, Sandra? Oh, api ka sa ti parang kitam kanyak lakay. Kwa. Ay, aapi nga. Oh, apay. Api kasla mo lang makita nga. Lamo-lamo ak, iti sangwanam. Kadadata man lang dito silid. Ay, kwa. Ay, Huy! apay. Aping kakasla ka nakakita at alaliyaw no anyaman. Ha? Di kan sapay agkiriman. Ha, digong, lakay. Matam madlatan ti bagay. Ay, kwa. Bakit? Ay, Jackman, ninamnama nga ka. Nagsubligayam ti sigod nga. Kinapintas ti ubog ti bagim bakit. Ha? Ang kimutong kang agpaisaw. Ang saan mo ta kimutong tabarukong mo. Ay, tinaibagbagam si kadigong. Ha? Kasla barukong ti balasang bakit. Anya? Tal na anak man si kadigong. Kasla ka mula dinasanay kanyak nga aglablabos dito sangwanam. Idi abakit. Idi nalukmag ka pailaan. Oh, kit api ko maanyak madiferensya. Ay kita. Idi ko aga. Saan ko kabailan nga matmatang ka nga nabayag nga lamo-lamo. Anya? Tila ibagbagam si ka. Nagbastos ka man ka. Ang imita. Uri mang kidyag pat-pat nag nga matmatak. Ti lamo-lamo nga baging bakit. Oy, agtala ka man. Umekatiman. Ay, apay, umay ka man dito eh. Taambalak man, ti barukong mo bakit? Oy, sika, digong. Digong! Api, jak amo no api nga kila at matlatan nga mailiwak kang kabagat. Digong, Kuri ka, agtol-tol yaak pa lang nabasa pa lang na tibuok ko. oh, anti bibiyang ko. Digong, basta, ayamat ti barukong mo, kailiw ko lauli bakit? Pulagdagsin nga talaga ti barukong mo bakit? Ay na, talaga anadagsin ti barukong ko iti panag-abroad ko. Saan? Literal nga nadagsin bakit? No kasi nga sa kruyat ka talaga mariknak ti dagsin na. Ay na, sika nga talaga di ko. Oy, api nga bigla ka man nga kasta. Ha? Bigla ka magkakimotong ngamin bakit? Anya? Bakit? Mailiwak unay king ka. Mailiwak ka makinaig king ka. Mailiwak nga makilin na ilugin ka bakit? Di, ay, sinakroy na akbatan si... Ay, wina, taipaida kang bakit? Tarabawang kan, katrumansaing kang bakit? Ay, digong. Ay na. Dita. Malagip ko man ididamo tatiag kanaig bakit? Kastoy ka tiubog ti bagimide. Malagip ko launay tiganas kinimnas na ididamo ta. Idi first time. First time ko nga maamalan da gito. Digong. Naganas saan ka di? Unyag paiso. Itakman lang ang mariknan. Lakay. Nabayag nga minapanawin nga santa nga nagkanaig. Ay, una, saan mo nga kastoy ti bagim idi bakit? Nabayag nga panahon bakit? Nga kasla aparador. Anya? Ay, kung kunaklaan. Basta, bakit? Nakarugrug suak ita. Digong. Sandra, bakit?
Digong. Nagganas nga agka-agkan. Dati nadagsin na barukong mo bakay. Ah, Sana pare, bareng lumag-anti barukong mo. Itata, may papasta ita. Agpapasta iti ragsak bakit. Kat sakbay iti flight mo nga mapanjahong kong. Umuna nga agflightan nga mapanjalangit. Ang sige lakay. Uray di tuyak la barukongan, marneka ko. Bakit? Tiki na dakkel na. Ay na. Oh. Di, apay nga bimbangon ka bakit? Gaputa mailiwak mo ten, lakay. Gaputa, nariing mo ten tinabayag nga maturog garik na. Kasigod nga aramidin ta idi. Agdata ka, tasyak ti rumabahuking ka. Ay, una bakit? Kayat ko dayta. Dayta, agdata akon. Katrabawang kamutan, digong lakay. Nakaingar nagpaiso digong. Kayo na. Kasla di first time talaang bakit? Huwag nagpaiso. Isa rekon. Digong. Nagpudot. Nagpudot ti kaunggam bakit? Nakagalgalis. Kasta unay, mariknak titubog na bakit? Kasta unay, mati pa nagtubog na itay malamdag iti nadagsin nga barukong kulakay. Aya, kinagana sa akin. Pauna yan. Kasta unay mo ti panag-bounce mo di tatagsa na barokong mo bakit? Sa kruyem atap no sandang agtal-tataltag ba lakay? Uwing agpaiso. Sa kruyag kat lamas-lamasag bakit? Uwing lakay. Una yan. Unay ganas nan bakit? Digong. Naglipas kan. Sumaruruak ba't garudan? Sige. Bakit? Ay na bakit? Ay, api kasla. Kasta unay ti bannong mo. Kasi kamamot nagpatpat nagbakit. Ngagsaksak roy tinadagsa na barukong. Kat si kantumot nga minta, di mo kayo ti maturog. Nagpatpat nagmot. Nga naglinlin na ilot ha. Ay, kahit kulayang mat. Nga sulitin bakit? Ay, win gayam lakay. Inakto gayam i-follow up dati application ko. Dati anak ko na kuma, dati flight ko. Maalak to, dati plane ticket ko. Anya. Panunutik nga rod lakay. Di anya bakit? Kwa. Anyan to nga tatigasat ko itchay. Sa bagay. Turid pa kinakim na data. Ay, kwa. Sige. Kabailak mo data. No kinaya ti sa bali. Kabailak mo. Kwa bakit? Ti importante. Kat nadalaki ti gasat ko chay. Nasayat laki di ti amok. Akat. Adan to namnama nga. Rumang ay mati panagbiag tayo. Lumong automaton ti... sigod nga na namo nga panagbiag tayo. Baring no mapatarimahan ko ti balay tayo. Kasta ten makornong tanto ti panagbasa di kiti ubing. Bakit? Kaya dati ibagbagam nga kanayin mo nga iparparamag ka dagiti
Kadatatang ken nanang mo. Ah, deta pa nagipawid kon tot balikbayan boxes. Ala sige, rugyak ton ti agurnong, apaman nga mangrugyak to ag sweldon. Bakit? Ket rugyak to met iti aggatang kadagiti ipawid kon to kada kayo. Bakit? Ken maysa, no no lakid di nasayad di amok, baring no makarwarak na kanayon iti kada Domingo, kada day off ko. Taagpaw itak to kanayon kada kayo iti paggastos yo. Bakit? Ken para kadigiti kasapulan digiti anak ta iti panagbasa da. Bakit? Oh, apay? Bakit? Apay? Saan kan nga abroad? Bakit? Anya? Saan mo ni patuloy ti abroad? Anya ti sasawom si ka? Digong? Sigurado laki di nga kailiw kanto. Bakit? Kasano nga ron di kiti nailakom nga dingwen mo? Di kiti inut-utang mo? Tapno lang, busbusek para iti panag-apply ko. Kinabayadan na ti plane ticket ko lakay. Namnamain da nga mapanak. Adda na employer ko. Bakit? Saanin? Diyak kabailan nga mayadayo ka kanyak. Bakit? Anya? No si kati mga dordoron kanyak digong? Di mo malagip? Idi day jay. Bakit? Anya ti kahit mo sawan? Diyak laki ti kabailan nga mayadayo tinadagsin na barokong mo kanyak. Bakit? Anya? Ay, dito'y kalatan. Bakit? Agmauyong kansan, saan na mabalin Sayang mo, di kiti nagasgastusan. Kasanutang nga bayadan, di kiti na utang mo. Ay, na di ka lang kailala. Kan di kita inkarkarin nga ikam iti imported nga dilata kadaan. Babaam na tahan, gatahak tulad tayo dat sardinas. Bakit? Aniya? Iti tatang mo, ibagbagam nga igatangam to, tinuang kadabaka na. Igatangak tulad tan, iti aso nga taraknen na. Bakit? Aniya? Ay, sika nga talaga, digong agmauyong kansan, tilada nga lablabitan, saan seryoso bakit? Matahayak lakit din, agabroad ka. Bakit? Anya? Kadi kita anak tan, nga sang kaibagam idi, nga panpanunutem ti masakbayan da, ikarigatak ti manggad. Bakit? Aramidik ti amin, tapno mapaadal tat kulayo di kita anak ta, basta di ka umadadayo. Bakit? Pangaasim. Bakit? Sa apo, ay na, apin arakupin na, saan ka nga mapan, igawid ka. Bakit? Ay, bagtit ka nga talaga, igawid ka. Diyak kaya't nga mayadayo ka. Ang mga nuramusin na ka, dati amom. Bakit? Tilada nga pampanunutem mo, saan nga mapasamak kanyak na ita. Yun Hong Kong ti papanak. Stricto da jay, kan saan nga mabalinday ta. Ay, uray pa'y. Bakit? Baka makadalapos ka iti Pakistani. Bakit? Kawino saan Indiano, wano di kiti anadjay. Ay na, baka di kiti manyakol kan na tilaada ka. Basta bakit? Diyak kaya't gagabrod ka. Diyak kaya't. Bakit? Diyak kaya't. Kasi niyong tulungan dakman no kasanok nga lukuin ti asawak nga ibabawi na hindi pa nagabrod na. Ay, diyak kaya't nga mayadayo ti asawak. Kasi niyong ibagamang kadagati viewers. Patulong akman. Balakadan dakman kasi. Nahidandan iti flight ti asawak ko. Diyak kaya't nga mayadayo ti asawak. Kasi niyong pang-aasim. Kasi niyong ibasam to adagos na ti surat ko. Kasi kat na baring no malukoy ko, mapigilak pa ti asawak. Kasi, diyak kaya't may dayo ti asawak. Kasi, sigurado laki di ka sa bulsa-bulik tao, tinadagsin na barukong na. Kasi yun. Alright, thank you so much. Thank you so much, Sender. Nga na SM itinadagsin na barukong. Oh my God. Iyang klamon dati nadagsin na barukong natapno di makadayo ta asawa. Thank you so much. Diba nang iburay mo to parikot mo? Sapi ko ket adamang tid balakad king ka. Kaslaawan tati pa nagkita daking ka agmauyong kan. Di damo sikat ti mangidurduron iti asawa mga agabroad para iti masakbayan dagiti anak yo. Ngem puno ka ano maten nga agflight ton ti asawam.
Kala at maten nga nagbabawi kan, igawid mo maten da asawam, gabula iti nadagsen na barukong na, gabula takim mo tungkit nagsubliti, dati nga kineseksi kinapusaksak ti asawam, ay na, makasadili ka. Sabi ko di mo kabailan, apay, awang ka diti karubayo, nga nadagsen di barukong na. Sumapol ka na, dagiti kumadrem nga nadadagsen mo ti barukong na, sa isunto pelaeng. Ay, aya, nadagsen na barukong. Nadagsen nga talaga, tirik na, no kasta nga, at daw madayo nga, ipatpatig mo iti biyag. Ang, si kamot ngamin tinang lokoy ken kuana, ken si ka mismo tinang ibaga, nga para iti masagbayan ti pamilyayo deta. Ay,